Hoi anō rā tēnei te rā e kawe ai ngā mate o te motu ki runga o Tūrangawaewae, he nui ngā mate o Te Arawa neha. Āe, e tika ana ō kōrero. He parekura nui o Te Arawa i ēnei rā. I ngā rā tata nei, te tokomaha o ngā aituā mai Maketū ki Tongariro. Ahakoa ko tēnei te rā tonu, ka whakaeke mai te whānau o Tākuta Nōpera Tā Tamiana Curtis ki runga i tōna marae i te rā nei, kia mea mai ngā karaua me ngā kuia o Ngāti Pikiao e Keneti haere atu ki te Kīngitanga hei kanohi mō Te Arawa, hei kanohi mō Ngāti Pikiao, Tūhourangi Ngāti Wāhia anō hoki, ā, te kaupapa nei te kawea mai ngā mate o te motu ki runga i a Tūrangawaewae te taha o te Kīngitanga.